Norokno swnglango, norok ang bai tongnai de. Norok ano logi rwnai de, ani bises khai chini bwrwi rokno bo kok kwcharlango, norokno kok swnglango. Chwng adini nukha tamo bises khai, chwng tamo sana khe khwtwngni twi. Agio chwng CPM ni amalo chwng nugo, jeta tamo khe khwtwng lorsa lori khai election ni kisa swkang khwtwng kisa rwnai, hwnkha hwnkhe jemon khana vote wngnai, jemon tamo chini tamo 2026 thai salaka chini ADC chongmani tongo. Election ni kisa swkang nono khwtwng kisa rwnai, lorsa lornai rang 500 taka rwnai. Aswk bai chini borok rok tamo paijagwi tangino a kwchakno thok khe tongri sinai. Abo hai khe borok chwngno 25 ta bosor CPM rok ma khe chwngno thokai kha. Chwng thokai jakha. Chini main chini manthai khe chwng rwjakya. Tamo ADC norok uansugwi naidi. ADC achaimani 1984 o chwng 37 bosoro se chwng regional dol rok chwng ekok bhabe phaimano Bubagrani netritwe. Tini 2021 o tini 18 ta seat twi phaimani Bubagrani netritwe chwng tini phaimano. Tini Bubagra tini phai bachai phaikha chwng omo hai khe kuno somoyo ADC rok omo hai khe ekok bhabe chwng sorkar khai maya kho. Tai chwng tabuk chini 2023 chwng 13 jon chwng MLA mamani. Tai thaijak chini bukhuk saitang bwrwi khoroknwi chwng MLA hwnwi. ADC o khoroksa EM hwnwi. Saboni netritwe abo chwng mankha, chwng abo muitu khlaina nangnai, abono chwng respond rwna nangnai, abono chwng sonman rwna nangnai. Kwbangma tabuk chini Bubagrano kok khuk hamya sai tongo bororok. Bahai khe o Bubagrani je bo je omo hai khe thansa ni khlai je Tiprasano twi duli tongmano, bahai khe suprwi mano, obono sorojontro khlai tongo. Bubagrani, chwng tini Bubagrani mwthang hari se Tiprasano aswk jora sonman manwi tongo. Wngya khe Tiprasarokno lama lama tamo MLA tamo romwi sabrajak bai tongo. Kebo sak nangjak glak tamo aswk jora tini norok uansukdi tini o salo norok bukhuk thungno ang sana muchungo. Aboni bagwino chwng belai kheno uansukjaknai tongo, chwng alert wngnani nangkha, chwng tabuk sudu chwng bwrwi hwnwi achugwi tongya, chwng kwbangma kok bai chwng bwrwi rokno, chwng bwrwi rokno chwng bebak khlaimano chwng khlaimaya mungsa kwrwi. Chini nukhung haito suru khai, chini dophani samung haito suru khai, chini jati mwthangjakno suru khai, chini manthaino adai khaina thangtani chwng bwrwi rok agongna nangnai. Tini oro chwng je phai ma khe phainai norok aswk, norok samung pailaiya twi phano norok bwrwi rok phai ma khe norok tini chini TWF achaimani salno norok celebrate khlai phaimani bagwi belai kheno norokno hambai ma rwo. Aboni bagwi kwbangma tabuk chwng borok kolom laijak, asa ang kwbang kok sanani thangya, khunju gana sai rw phaikha ang saya diba, ang jephuru kok sakhe ulo sarijago, hwnkhe jora kwrwi kisa sadima hwnjago. Karon kisa sana muchung phano chwng kisa background saimana muchungo. Chini onek somoi baksa background saimaya, ang background sana thangkha hwnkhe norok lerjaknai, abono ang sanani thangya, abono ma saka chini je, chini bwrwi rokni je chini flag tongmani Bubagra, ar protekta chini bwrwi rokni aro meaning tongo.